Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole čísla 2. Кто? Кто? Де? Где? Тысяча. Тисиц. Кит. Мачка. 2000 гривен. 2000 гривен. Або 2000 гривен. 800, 900, 1000. 700. 800. 900. 900. Тисиц. 1000. 5000 гривен. 5000 гривен. 1000 гривен. 1000 гривен. 1000 гривен. 600 гривен. 600 гривен. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 1000. 2000. 5000. 1000. 2000. 5000. 600. 700. 800. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 800. 800. 900. 900. 1000. 1000. А даме 1000. 1000. Це коштує $700. То стої? Це коштує $700. $700. $1000. 1000 долларів. $975. 975 доларів. 2000 доларів. 2000 доларів. То стої? Це коштує 5000. 5000 доларів. Доларів. Перфектно.